Why I say? All right, so if you just dey watch me live for WhatsApp, my guy, pause that thing. Pause that. Yeah, all right. If you dey watch me live on Street Sounds on Wazobia TV, my name is MC Shaggy. Quick, I tell that guy make e off the music so that una fit hear me well. But I go want make you play that music again so that una know why I make you off the music. Street Sounds, channel 195, Wazobia TV. Not touch, not touch. If you carry your face, dey go. Not touch that. If you touch that, make it. Ah, make it. Overthrow that thing. Yeah. Oh boy, I don enter street like this, like this. And the question wey I carry enter street, still on the freestyle level. Wetin you think about the president now? Him dey slow, abi him dey fast for him tenure now? Wetin you expect more from him? Still on the matter, Street Sounds on Wazobia TV. The president, una me talk o. You be small pikin, why you go dey lick sweet like that? You dey lick sweet, concentrate on the street. I say, yeah. All right, still on the matter, Street Sounds. I say make I stone the street now. Okay. Hey, Oga, how far, how you dey? Fine, fine, fine. All right, how the family now? Yeah, fine. Thank God. Yeah. What you think about the president now? Him dey slow. Actually, we are still waiting for to see, hear from you and to see what he's about to do. Bros, you help me out, and na Pidgin English you go speak. But na Wazobia TV be this. No problem, me I dey. Oh yeah, now. What you think about this our governor now? Our president now. I thought about president. No, president. That's a Buhari. Yes, yes. Well, all You dey think dey too slow to act? To me, the man is not too slow. If I talk say he dey too slow, to me, he no dey slow. Maybe they try to put some things down on the ground before he go begin to launch out. But what you dey expect make him do? What you dey expect make Well, me, I believe, and personally, me, I believe say something good will come out. Something good will come out. Yes, I believe that. I have that. Make all those corrupt leaders, make him wipe them, all of them. That's what we are hoping for. We don dey pray for something like make it occur. Make it wipe all of them. Make it wipe. You are a wicked person. Me, I'm not a wicked person. You be wicked person. If you dey put am say I be wicked, me, I no be wicked. All right. But I'm telling you, say na good thing make it happen for Naija. For so long, for some days, over 16 years there, we would run about democracy in Nigeria. Nothing good dey come out of this country. Nothing, nothing. Nothing good at all, at all. All right, but believe me, something good is about to happen. Amen. Yeah. Make it. Oh, I tell you, Street Sounds on Wazobia TV. Hey, make, hey, make it there. Street Sounds on Wazobia TV. Just dey tune in. Make you not touch it. If you touch it there, your TV go spoil. Oga, how far now? How you dey? Wetin make you dey think? I dey think say this Nigeria, small time it was okay. Yes. Now you dey think? Yes, because this our president is intelligent man. Intelligent man. Yes. As you think about the governor, the president, so Yes. He dey very slow, abi he dey fast? Nah, and then, you know, Mala people, according to this Nigeria, e don spoil pass more than Spoil. E don spoil pass before, but I think say this Mala, he must do it. The Mala must do am. Yes, because He dey slow, abi he dey fast? Apart of dey slow, this man is old man. He's an old man. Yes. So you go pray for long life for am. And pray for this country. He must dey good. Yeah. Yes. Say Baba. Say Buhari. Yeah, boy. I tell you, still on the Street Sounds on Wazobia TV. Back, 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 back there, back there. Ọmọ ayé, báwo ni na? Ẹ káàárọ̀ sir. Ah, my hand dey up now. I wan make it fall down. Oh yeah, shake and shake me, shake me. Correct. Akpa. How far na? How you dey? You be APC, abi? Ah, surely. Still on the matter, Street Sounds on Wazobia TV. This one no be party matter, but we dey talk about the president. Him dey too slow. Well, anything that want to be good will dey slow. No vex, just speak Pidgin for me, abi? If something wan dey good, they go first slow. If e dey fast like that, e fit fail. But this slow wey e slow, na slow and steady to get himself steady. Yes, that is what I believe. And you like wetin you dey expect make him do? The man, I believe the man, I believe the man will do better. Like what and what? Well, we are thank God now about the electricity. So, but the major problem that we have now is about fuel. So when the fuel to dey very well. So everybody should be selling it in normal price. Likewise in Bariga here now, there is no filling station sell fuel in normal price. 100 naira, 110. And for wetin? Make dem release food for us to chop. All the, like chicken, like chicken wey dem don say dem ban all the border wey dem tight. Make dem come through am for us. Dey see everything buy cheap cheap. Make dem release all. But you no sure say na corruption na make dem block the border now, because dem believe say corrupt things dey happen since, because dem don turn Nigeria to dustbin. But anything wey bad for abroad, dem go send am come here. No be so? Oh yes, it's true. But na dem dey there, na dem know am, na dem write am, na dem know how to cancel it. I think you understand me. That's the one we want. Make help God, government help us. So you dey enjoy the government, abi? We enjoy am o. But make we enjoy am too much like as e dey. Make e dey continue like that. All right, brothers, still on the matter, Street Sounds on Wazobia TV. Back at that, say Buhari. I tell you. All right, still on the matter. I see you. I see the fuel. And which other thing they talk now? Light. But if you notice, the fear of Buhari is the fear of discipline in Nigeria. He never do anything, oh, but things dey in order. Dem dey fear am, dey do things. He never employ power of minister of power, but things dey go on well. Lights don dey. Still on the matter. Street Sounds, make it. Oh, Mama, how far, how you dey? Fine. Wetin make you stand for here? I'm buying something in the market. Why you buying something in the market? You don't come to the market to buy something. You only come to the market to look. I came to buy something, see my load. All right, Mama, na Pidgin English I wan make you talk now. Wetin you dey see about this president? Him dey fast, I think him dey slow. Anyway, he's trying, sha. He's trying. Yes. He's taking his time. He's taking his time. Yes. But wetin you dey expect make him do? Count them like one or two things. I know say wetin dey your mind na corruption for the country now. Yes, so corruption, because if you go to buy fuel, you will not see fuel. There will be fuel, but they don't want to sell. That's one thing. There should be fuel, because when there is fuel, things will be easy for us in the market. Things are very expensive because there's no fuel. Na so, talk of fuel, when they talk about fuel now, e get one thing wey enter my head now. And the thing na be say, yes, if you notice now, most filling station now, they don dey on 100 naira per litre steady, or 120 per litre steady, 150 per litre steady, and the fuel dey come. And the funniest thing be say most filling station now, dem dey work for only night. Dem dey work for only night because dem know say yes, na that time dem fit do their dubious thing. Still on the matter, Street Sounds on Wazobia TV. No worry, I dey there. No wahala. Who get am? Who get am? Oh, madam, push am, push am, push am, push am. Madam, how far na? How you dey? I dey fine. Na Wazobia TV be this. Okay. Madam, wetin you dey do for here? I be business woman, I dey sell. Which kind business you dey do? I dey sell jeans now, like this one wey you wear. Dey sell jeans? Yes, just as you wear now, like top, everything. So you dey sell jeans? Yes, so. Dey sell jeans. Yes. Madam dey sell jeans. I dey ask am say, why you dey sell? Say, I dey sell jeans. I dey sell jeans. All right, so no matter, madam. Where your shop dey? Okay, your shop dey that side. All right, dey waka come like that. Ibro dey turn back. All right, see wetin dey there be say, eh? Wetin you think about the president? Him dey slow, and wetin you expect him to do more? The president dey slow for me o. No be say e too dey slow, but dem get some things, even if e wan wait, dem get something wey e need to do quick quick. Like the one wey you see say fuel be don dey disturb people too much. That one be think say e dey too dey slow, but now e don solve that one. Fuel don come down. Like that one, e be say dem never put ministers wey we go know say na this person we go dey direct things to. That one, we wan make e do am. E don say September. Wetin we go do? We go wait na make e reach September, but make e do am quick quick. Hey, Kwekede, I tell you, the president dey take time dey perfect his skill. E dey take time dey perfect his skill. But the only thing I pray, make una pray for am for this country, long life and prosperity. The man don, but long life and prosperity. Still on the matter on Street Sounds on Wazobia TV. Gbeke. Oh, Oga, how far, you get wetin you wan talk, abi? Yes, you get wetin I wan talk. I see how your body dey boil. Na so. Be like say dem on gas for your body. Na Buhari time dey sweet me. Na Buhari time dey sweet you. Yes, yes, yes. So what I want Buhari to do is that all these filling stations selling above the normal price, they should regulate that price. They should enforce that law so that everything will be in order. And the light, we know that the light is coming now. We like it like that. They should continue to do such a thing so that we can enjoy Nigeria better. So all these corrupt people, they should be brought to book. So you want everything to be in order. We pray for long life and prosperity for Buhari. Say Buhari, say Baba. I tell you, still on the matter on Street Champs on Wazobia TV. At least two refineries dey work for Nigeria now. One for Warri, one for Port Harcourt. But we no know how pure the fuel be. Red, red, kpeke, kpeke there. Street Champs on Wazobia TV. Make you no touch it there. My name remain MC Shaggy. Kpeke. E slow or e no slow? People say e slow and e slow. Anyhow, e dey take im time to perfect the skill. Kpeke. Madam, how you dey?